Hola chicos, hoy es sábado, hoy estamos 28, no me acuerdo. Sí, espérame chicos, espérame un momento. Lo que pasa es que, espérame, ¿cuántos son? Estamos el 28, hoy es 29, mira, está nuestra cobija. Mira, tenemos los platitos como nosotros los queríamos. Mire, esta caja me vino en $20. La compramos en $20. Si usted vea así lo mismo con mira, si quiere ver bien. Ok, vamos a empezar a jugar. Los platitos verdes, tenemos unos platos amarillos. Tenemos un pichel y tenemos unos vasos. Tenemos un cupcake, ya les enseñé ayer. Y tenemos una galleta de chocolate. Tenemos una galleta del color rosa. Tenemos el plato, como ya les dije. Tenemos como, ¿cuántos platos? Sí, 3 platos y 2 platos. Mira. Okay. Vamos a quitar la cobija. Wow, ahí está el otro. Okay, espéranos. Vas a ver que va a venir. Va a venir algo de una sorpresa. Tapa los ojos, lo voy a tapar aquí. Espera chicos. ¡Ahí está! ¡La sorpresa! Aquí está la sorpresa. Mira. Tenemos el para poner el café. Ya para estirarlo. Bueno, esto no se puche. Van a saber qué va a pasar. Esto no. Y tiene esto. Este es el canela. Mira, si no se puede mirar así. El canela, capuchino. Y este es el agua. Y también tenemos el café. Y esto es para calentar en 5. Aquí está el café, mira. Mira. ¿Cómo está? Wow, qué bonito, chicos. Mira, ustedes no saben. Mira, este botón rojo es para que se prenda. Ya arriba es cuando se apaga. Ya abajo es cuando se prende. Vas a ver. Van a saber qué va a pasar. Ok, vamos a jalar esto. Ya ve, y también el canela. Vamos a poner. Ya el que puché es diferente, vos. Ya ve, es donde sale. Aquí. También. Mira. Eso, chicos, eso que vamos a hacer. Y también vamos a jugar. Espera. Voy a poner mi vaso. Después vamos a poner así porque allí dice la caja. Si quieren, mira, espera. Mira. Aquí dice dónde está. Arriba, mira, aquí dice. Hay que tocar esto, después calentarlo, después el agua. Ok. Vamos a hacer lo mismo. Voy a prender aquí. Si quieren parar, pueden parar. Ok, ya está listo. Ya vamos a poner. Y ahora vamos a poner aquí, no. Aquí está el plato
Y yo quiero el color rosa. Y tiene un cupcake. Mira aquí, este cupcake. Puedes hacer lo que tú quieras, amiguitos. Sí. Qué bueno que han mirado este show. Entonces, gracias por vernos aquí en este video. Pero no hemos terminado. Mira. Cupcake. Qué rico. Galletita. Mira. La galleta. También tenemos el otro, el chocolate. Qué bonito. Mira, tengo un teléfono. Ya son de las 3 de la tarde en punto. Mira, tengo unos juegos que yo juego aquí. Mira, ay, me va a matar. Wow. Bueno, allí sí se ve bien claro. Espera. Sí tiene. Te puedes convertir de robot. Nomás que no tiene vida. El robot. O si no, de superhéroe. Yo quiero de robot. No, no se puede. ¿Qué? Esto sí es de superhéroe, sí. A ver en qué hora es ahora. Vamos a apagar. Ya son las 3 en punto con 1. Wow. Eso ya no me esperaba. A ver qué hora es esto. Oh, sí, la misma. Las 3. Ok, chicas, por ahora vamos a ver toda esa película. Y también este vaso. Todos es plata. Ok, amiguitos, por aquí he encontrado esta cajita que vale como a 15, pero este vale a 10, pero vale 15. Puedes ver aquí como la batería pues se acaba. Yo tengo batería aquí en la casa y también esperen amiguitos, esperen. Ok, y también tenemos, adivina qué tenemos, adivina. Wow, tenemos esto. Pero no sé qué lo pasa. A ver si ahora ya. Mira que nos va a apagar. Mira, nomás que se ve naranja o amarillo. Y a ver se para. Gracias por regalármelo. Bueno, pero también me lo regalaron. Yo no sé cómo que nos regaló, pero este está a $1. Este vale a 15, lo mismo. A 15. Mira. Vamos a sacar su foto. En su foto. En tu foto. También tenemos el arriba. Bueno, chicos, adiós, chicos. Oh, también les quería decir por este game de las computadoras, lo que le regaló la maestra. Mira, mira. Como yo me llamo Ingrid Michelle Lucas Ramírez, nada más dice, es que yo no sé qué tiene. De verdad no sé qué tiene ese teléfono. Porque se mira lento. Yo entiendo. Ok, espérame. Oh my gosh, por favor, espera. Es que como estoy diciendo este game, una computadora,
vamos por aquí. Vamos a escribir. Sí. Que si quieren jugar ese juego, solo esta clase tenemos de juego. A mí me encanta esto, porque este es el ratero que siempre roba la casa. Bueno, chicos, ya los vamos. Ahora sí, la verdad que ya los vamos. Y gracias por ver este show. Y gracias por... ojalá que los den like. Lo voy a dejar en fácil para que se quede. Por favor, gracias por sus comentarios. Gracias por esto. Gracias. Y gracias, estoy feliz. Oh, sí. ¿Qué nos haces aquí? Oh, sí. Oh, cuando era niño. Que van para el número 1. Ese ya lo hicimos. Solo este vamos a hacer ahora. Miren, vamos a echar aquí. Aquí. Miren. Y después vamos aquí. Espera, ¿qué pasa? Oye, ¿qué pasa? ¿Verdad? Yo no entiendo qué pasa. Mira. Ok, así se abre la puerta. Ok, chicos, ojalá que ya han aprendido. Bye. Ya que ya lo divertieron con los juguetes. Gracias. Gracias. Vamos a comer unos Skittles. Skittles. Ven aquí, yo quiero comerte. Dame una probadita. Mira. Skittles. Son bien ricos. Ok, chicos, me quieres las 3 en punto 7. Ok, chicos, gracias por verlos. Gracias. Más porque hice el sábado. Entonces ahora de verdad lo voy a hacer los lunes y los martes. Adiós. Ingrid Michelle Lucas Ramírez.